Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Bundan tamam 100 yıl evelsi bu künleri Azerbaycannıñ paytahtı Bakuda birinci Türkologik qurultayı olıp keçti ve bu qurultaynıñ işinde qırımtatar vekilleri de iştirak etken edi. Bugün Aqmescitte, Aqmescitniñ Yeşil ada salonında bu tarihiy vaqianı añmaq içün Nenkecan mecmuası tarafından iftar ve añma merasimi keçirilecek. Ma tera fi halqir-Rahmani min tefavut, ferci'il basara hel tera min futur. Birinci Türkologik qurultayında Qırımıñ rolü, Qırım delegatlarınıñ rolün ve hızmetin köstermege istedik ve olarnıñ ruhlarını duanen añmaq, çıqışlarnen, yırlarnen añmaq istedik. İftarnı biz bir qısqa videonen başladıq. O videoda, yani yigirmi altıncı yılı çıqarılğan hronikadan kadrlar kösterdik. Bakuda olğan qurultayda bizim sekiz vekilimiz iştirak etken edi, eñ esas maruzalarnı oquğan ediler. Ve biz bugün kene de şularnı büyük bir ğururnen añdıq. Sağlıqman qal, tatarlı, Men ketem cenkke, ay, Men ketem cenkke, ay. Bu kongressten qaytqan soñ Asan Sabri Ayvazov özüniñ ve Bekir Çobanzadeniñ metinini, nutuqnı bastıra ve Qurultaynıñ alğan qararlarını da ayrıca şekilde bastırıp, Asan Sabri Ayvazov soñunace böyle bir bitaraflığını tuta edi, eski urufatta, arap urufatında qalmaqnı lâyıq köre edi, em de yañı elifbege keçmekni lâyıq köre edi. Onlar içün çoq vaqıtlar. Türkiy halqlarınıñ tilleri içün pek emiyetli qararlar alınğan edi. Birincisi, ebet, latincege keçüv meselesi edi. Bu keçüv öyle qolay keçmedi Qırımda, çünki em arapça tarafdarları bar edi Qırımda, em latince tarafdarları bar edi. Amma çoqusı zaman içinde latinceniñ arapçağa baqqanda daa da çoq artıları olğanlarını kördiler, daa da qolay olğanını, qırımtatarca ses hususiyetlerini daa da doğru ifade etkeni içün. Nasıl olsun o zaman?